Kolbrún, hvernig með merki frá tæknimanni? Hann sagði 5 sekúndur rétt á hann. Já, já, ok. Við eigum væntanlega... Það komin útsending. Fundur settur í velferðarnefnd Alþingis. Ég vil bjóða að gesti velkomna fundin, en gestirnir eru þeir Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir og Már Kristjánsson forstöðumaður lyflækninga og bráðaþjónustu Landspítala. Og þar með yfirlæknir COVID-göngudeildar Landspítalans. Og en jafnframt hann formaður farsóttanefndar. Ég treysta á Már leiðrétti mig að ég hafi ekki farið alveg rétt með þetta allt. Ég vil þakka þeim fyrir að koma hér til funda við nefndina í miklum önnum þessa dagana. Efni þessar fundar framkvæmt sóttvarnaraðgerða, einkum með varða sóttkví og einangrun í ljósi mikillar fjölgunar smita síðustu vikur, þar sem áhrif á samfélagið í heild eru víðtæk. Jafnt og starf sem mikilvægra stofnana sem og fyrirtækja. Gert ráð fyrir að fundurinn geti staðið í alltaf 2 klukkustundir og ljúki ekki síðar en klukkan 12, en ég hef þó væntingar til þess að hann verði heldur styttri en það. Formaður vill byrja nefndamenn og gesti að hafi huga reglur opna nefndafundi sem hafi verið settar af forsætisnefnd Alþingis. Þessi fundur þó óvenjulegur að því leiti að hann á öllu leiti haldin í fjarfundi en tæknileg stjórn útsendingarinnar fer fram í húsnæði Alþingis. Fyrirkomulega fundarins verður með þeim hætti að fyrst munu gestir vera með stutta framsögu málefni fundarins. Ég geri ráð fyrir að framsaga þeirra taki meðal annars mið af spurningum sem þeim fengu sendar frá nefndamönnum fyrir fundin. Eftir þeirra framsögu mun nefndamönnum gefast tækifæri til að spyrja gestina. Fyrst mun Óli Björn Kárason sem óskaði eftir þessum fundi fá orðið. Og að því loknu gefst öðru nefndamönnum kostur á að spyrja spurninga í þeirri röð sem þeir byggjum orðið í spjallglugganum og fá svör áður en næsti nefndamaður fær orðið. Nefndamenn eru bennir að hafa í huga að á opnu fundu skulu nefndamenn einvörðungu beina spurningu til gesta en ekki setja fram almennar hugleðingar efni fundarins né efna til umræðina fundarefni sín á milli. Nefndamenn og gestir eru jafnframt bennir að hafa í huga að ræðutími takmarkaður. Þá getum við snúið okkur að fundarefninu. Nú fari yfir þennan hefðbunda inngang og þá vil ég bjóða gestunum að taka til máls. Þórólfur, vilt þú ekki byrja? Jú, takk fyrir það og takk fyrir boðið. Það sem að ég held að væri kannski upplýsandi fyrir alla á þessum tímapunkti að svona aðeins að taka stöðuna á faraldrunum og hvernig allavega að ég lít á faraldurinn og svona horfurnar framundan hvað hann varðar. Við höfum náttúrulega núna verið frá því í miðjan desember síðastliðin, þá höfum við verið í mikilli uppsveiflu á faraldrunni hér, við vorum þá með nokkur hundruð sem voru að greinast á dag en með tilkomið þessi nýja afbrigði, þessi ómíkron afbrigðis sem miklu meira smitandi heldur en fyrra afbrigði, delta afbrigði þá höfum við fengið gríðarlega útbreiðslu og hæst hefur faraldurinn farið, dagleg smit farið í 1500 á dag og með þeim aðgerðum sem að hafa verið í gangi þá hefur þetta haldist svona kringum 1000 til 1100 á dag undanfarna daga. Nú það sem að kannski einkennir þennan faraldur, það þessi blanda, þessu delta afbrigði og þessu ómíkron afbrigði veirunar. Ómíkron afbrigði virðist vera svona taka yfir en þó erum við ennþá með svipaðan fjölda af delta tilfellum sem greinast að hverjum degi, það kringum 100 manns á dag sem að greinast áfram með þetta delta og en ég held að sé útlit fyrir það að ómíkron muni svona hægt og bítandi taka yfir og þá mun væntanlega deltaafbrigði minnka eða þeim mun fækka. Hvenær það gerist og á hvað langum tíma sem var erfitt að segja til. Munurinn á þessu tvennu, þar að segja delta og ómíkronafbrigði er sá
að delta afbrigði það smitast hægar. Það tekur lengri tíma að fá einkenni eftir smit. Það hefur smitað mjög mikið börn, miklu meira en fyrri afbrigði hafa gert. Og við erum komin með miklu betri og við vitum að tæplega 2% 1,7% af þeim sem smitast af delta afbrigðinu veikjast alvarlega og þurfa að leggjast inn á spítala. Við vitum líka að bólusetningar þar sem við höfum verið með í gangi í nokkur tíma hafa virkað bara nokkuð vel gegn delta afbrigðinu sérstaklega þessi örvunarskammtur þessi þriðji skammtur að hann virkar nokkuð vel í því að koma í veg fyrir smit og alvarleg veikindi af völdum delta og eins að hafa tvær sprautur hjá börnum 12 til 16 ára eða til og með 15 ára hafa virkað mjög vel í okkar gögnum og eins í gögnum erlendis. Þannig að við vorum með mjög góðar svona væntingar til þess að við værum svona getum farið að koma okkur út af þessu með þessum bólusetningum og með þeirri reynslu sem var að fást. Síðan gerist það að þetta deltaafbrigði kemur allt í inn og sem miklu meira smitandi, fer miklu hraðar yfir heldur en fyrra afbrigði en virðist valda vægari sjúkdómum. Við vitum með hins vegar ekki enn hvað gerist þegar þetta omikron afbrigði fer að fara í til dæmis börn eða eldri einstaklinga. Reynslan af því ekki mjög mikil því að það til dæmis stuttur tími komin. Við vitum að það hefur aðalega verið að smita svona unga fullorna á aldurinn kannski 20 til 30, 40 ára eitthvað svo líst. Það stærsti, langstærsti hópurinn sem hefur smitast á omikron. Við vitum hins vegar í okkar uppgjöri núna að það kannski kringum 0,3% af þeim sem smitast á omikron afbrigðinu þurfa að leggjast inn á spítala. Það getum við sýnt í okkar uppgjöri núna. En með þessari miklu útbreiðslu, þessu svakalega fjölda sem að greinast, að þá hefur fjöldin orðið það mikill að við erum að sjá kannski allt frá tveimur upp í 6-7 2-7 innlagnir á dag á spítalan. Þannig að, og við vitum líka að bólusetningarnar, að þær virka ekki eins vel gegn ómikronafbriðinu eins og gegn deltaafbriðinu, bæði tvær sprautur eða þrjár koma svona ekki mjög vel í veg fyrir smit en þó eru gögnum það að þrjár sprautur vendi vel gegn einkennum og þá kannski sérstaklega alvarlegum einkennum. Þannig að það er svona ennþá margt á huldu með þetta ómikronafbriði en ég held að við séum á svolítum krossgötum núna með þessa miklu útbreiðslu, þessa takmarkanir sem eru í gangi og það sem að takmarkið með sóttvarnar ráðstöfunum eru í raun og veru þær að reyna að halda faraldrinum í fjölda að innlagnir verði ekki gríðarlega miklar. Og við getum sagt að núna við getum haldið smittölum í kannski það byrð 1000 á dag cirka, að þá ættum við að sjá kannski þrjár til fjórar innlagnir daglega svona meðaltali og það það sem að spár sem við höfum líka verið að líta til spár frá Háskóla Íslands sem hafa spáð því að við munum vera með þennan fjölda 1100 manns að greinast á dag núna fram í seinni partinn í janúar. Það er náttúrulega alltaf einhver vikmörk á því, það er svona bjartsýnni hliðin er kannski aðeins lægri en svo er náttúrulega svartsýnni spáin er svona aðeins hærri. Og að gefnum þeim forsendum þá hefur líka Landspítalinn og Háskóli Íslandski að spá innlagnir, bæði innlagnir á almenna legudeild og innlagnir á gjörgjarsludeild. Og miða við að innlagna hlutfalli sé kannski 0,5% og þá má búast við því að það verði um það bil í lok setnipartin í þessu mánuði verði kannski 70 manns inniliggjandi á almennu legudeildum á spítala, á Landspítalanum og ef við miðum við gjörgjarsluna að auki að þá getur verið tæplega 20 manns inniliggjandi á gjörgjarslu á sama tíma. Þetta líka með ákveðin vikmörk, þar að segja að svartsýnisspáin getur farið upp í 30 á gjörgjarslu
og bjassitni spáin niður í 10. Þetta eru ansi svona ekki glæsilegar horfur fyrir spítalakerfið. Már getur nú gert betur grein fyrir því en það náttúrulega búið að vera að gera mjög margt innan spítalakerfið sinns til að reyna auka afkastagetu sérstaklega landspítalans. Og ég í mínum huga þá eru bara raun að vera tveir möguleikar í þessu sem við höfum til þess að reyna að hafa hemil á því og reyna að koma í veg fyrir að skapist enn frekara neyðarástand innan heilbrigðisþjónustuna. Það náttúrulega fyrsta lagi að auka afkastagetu spítalana og spítalakerfisins og svo í öðru lagi ef að það tekst verum komin á endamörk þar að þá ekkert annað í stöðunni heldur en að reyna einhvern veginn að takmarka útbreiðslu veirunar í samfélaginu og það þá með þessum aðgerðin sem við höfum verið að nýta okkur allan faraldurinn og með góðum árangri en sem greinilega ekki að virka alveg eins vel núna gegn þessu ómikron afbrigði. Og svo náttúrulega þar úr á þeim bólusetningum sem við erum að nýta okkur til þess að reyna að gera alvarleika sýkingar en reyns lítinn eins og mögulegt er. Mitt útliti, mínar horfur núna fyrir næstu vikur og mánuði eru þær að með þessu, með útbreytri bólusetningu til að koma í veg fyrir alvarleg veikindi og með svo útbreytrum sýkingum sem að smita þetta ómikronabrið, þá náum við að byggja hér upp gott ónæmi samfélaginu sem mun hægt og bítandi kom sljákka í þessari útbreyslu. Það er þetta svo kallega hjarðónæmi. Hvenær það text eru kannski erfitt að segja en ég held að gæti tekið með sama hraða kannski einhverja vikur og kannski einhverja mánuði, það hugsanlegt en ekki, ætti ekki að taka lengri tíma en það ef að ekkert nýtt og óvænt kemur upp á og ég minni líka á það að sóttvarnalæknir í samvinnu við íslenska erfðagreiningu að gera rannsókn á því núna hvort við getum með mótefnamælingu hjá fólki svolítið slembi úrtaki séður raun að veru hversu mikil útbreiðslan hefur orðið á smitum í samfélaginu þannig getum gert okkur grein fyrir því hvað eru það raunverulega margir sem að hafa smitast af COVID-19. Þetta svona í stuttumáli staðan og svo tek ég bara við spurningum eins og við ykkur hendar. Takk. Takk fyrir Þórólfur og Már, gerðu svo vel. Já, takk fyrir boðið á fundin. Það heyrist vel í mér ekki. Já, þannig að aðeins til viðbóta við þar sem að Þórólfur hefur sagt að eins og hefur komið fram að þá erum við að vinna samkvæmt spá sem að hefur unnið í samvinnu Landspítala og Háskóla Íslands sem að býður upp sem að byggir í rauninni á þeim gögnum sem að við höfum haft, þeim lærdómi sem við höfum dregið af faraldrinu fram að þessu, að tekna tilliti til bólusetningastöðu og þeirra breytingar sem að felast í hennum ýmsu afbrigðum eins og ómikron sem hefur, eins og hefur komið fram, er útbreiðsluhraða og aðeins önnur aðra eiginleika heldur en fyrri variantar. Það skemmst þá að segja að spáin sem að er ýmist svart sín, bjart sín eða er líkleg gerir á fyrir þessu að við séum með langt fram í febrúar yfir 1000 ný tilfelli á dag og þannig að þegar að verður komið fram á voru þá höfum við farið upp í 10.000 tilfella. Spárnar eru að ganga í rauninni eftir, við erum með inni á spítalanum 39 einstaklinga miðað við tölur í gær og þar eru 7 á gjörgjastudeild og við stefnum í það miðað við líklega spá eins og Þórólfur gat að vera með uppundir 90 manns, kannski 86 manns upp úr 20. janúar og þá 20 á gjörgjastudeild. Þannig að þessar spár virðast vera að ganga eftir þó að við séum svona kannski líkju frekar á líklegri skalanum og nær bjart sína. Það var spurt hér sem sagt hvaða ráðstafanir hafa verið gerðar og hvað er sem sagt hægt að gera. Það er mjög margt sem við höfum gert á Landspítalanum.
við höfum haft við höfum verið með sóttkvíar reglur fyrir starfsfólki okkar við höfum verið að vinna láta það vinna í hérna í sóttkví en eins og hefur komið fram að þá eru ja það hefur verið yfir 200 manns í einangrun á hverjum tíma starfsmanna sem að er í rauninni starfsfólk sem er líklegra til þess að vera í klínísku störfu. Þannig að við höfum þurft að aðlaga sóttkvíareglur til þess að fólki geti unnið. Það hafa verið stöðugar einangranir á legudeildum og við höfum þurft að glíma við umfólk mikið rakningavinnu innan spítalans sem hefur tekið mjög mikið okkar tíma okkar starfsfólks. Þannig með þessar tvær ógnir, þar sé smit meðal sjúklinga, smit meðal starfsmanna og þetta víðfeðma smit í samfélaginu, að þá hefur þurft að, þegar höfum við þurft að gera sko víðtækar breytingar á starfsemi spítalans. Göngudeild COVID er náttúrulega ein birtingamyndin, þar sem við erum með 8500 manns í eftirliti núna daglega. En við höfum líka þurft að taka legudeildir og undir þessar sjúklingana og þar með höfum við þá þurft að breyta nálgun annara verkefna sem við erum venjulega með í okkar störfum. Þannig að við erum sem sagt, með þessum auknu umsvifum að þá erum við í rauninni ekki að mæta sko því þjónustu heiti sem að Landspítalinn hefur gagnvart samborgurunum. Það að segja, við höfum þurft að fresta aðgerðum, við þurfum að íta verkefnum á undan okkur, við þurfum að fresta komum á dag og göngudeildir, svo dæmi séu tekin. Þannig að hérna, að þetta er í rauninni mjög erfiðir tímar fyrir starfsfólk spítalans sem hefur þurft að fara úr sínum hefðbundnum störfum, sérhæfðu störfum til þess að vinna á COVID-göngudeild, á COVID-legudeildum, af skurðstofum til þess að vinna inn á gjörgæsludeildum og svo framvegis. Nú það var spurt hérna hvert væri verklagið við ákvörðunum 7 daga einangrun, hvernig gengur COVID-göngudeild að fylgjast með þeim mikla fjölda. Við höfum þurft að grípa til nýbreytni sem er okkur bara kærkomin með fjarheilbrigðisþjónustu, efla hana. Þar hafa verið náttúrulega hindranir í veginum, einfaldlega vegna þess að þetta er nýtt og við erum í rauninni á mikilli hraðferð í þessari vegferð. Það þarf að aðlaga tölvukerfin gagnvart þessum mikla fjölda tilfella. Þannig að það hafa verið hnökrar eins og fólk hefur fundið á einn skinni út í samfélaginu. En í raunin er það þannig að allir sem að koma inn í göngudeildina að fara núna, eins og þetta er í dag, í 7 daga einangrun. Og þannig að síðan höfum við verið að senda þeim fyrirspurnir svo kallið heilsufarsblöði í heilsugátt eða með öðrum hætti og við reynum þannig að auðkenna þá einstaklingar sem er í aukinni áhættu að þurfa að koma inn á spítalan. Við erum að reyna eftir fremsta megni að auðkenna þá sem að þurfa ekki þjónust okkar og afgreða þá með bara rafrænum hætti en í hinir eru þá áhættu metnir og kallaði til í göngudeildina til þess að til mats, til vökvagjafar og snemm íhlutunar til þess að koma í veg fyrir innlagnir. Og ég er alveg samfærður það að þetta viðbráð okkar hefur skipt sköpum í því að halda spítalunum þó á því floti sem hann er í dag. Nú, það er spurt sem sagt hlutfall óbólusettra. Þetta er nú svona eitthvað sem ég kann nú ekki alveg utan bókar en það er greint frá þessu bara með skipulegum hætti á heimasíðu spítalar og fólk getur kynnt sér það þar. Þetta eru tölur sem að breytast dag frá degi.
En þó verð ég að segja það að jafnvel þó að Omikron sem er núna sem sagt, megin hluti þeirra sem að líka inni að jafnvel þó að það sé kannski mildara eða að því virðist heldur mildari sjúkdómsgang einhver meðal þeirra bólusettu að þá í rauninni tiltölulega þá sjúkdómsgangurinn tiltölulega svipaður hjá þeim sem óbólusettir. Það segja þeir fá hefðbundin veikindi og geta lengt að gjörgjörslu til. Þannig að það voru hérna svona ýmsar opnar spurningar eins og til dæmis faglegar forsendur fyrir því að halda áfram að framkoma smitrakningu og það hefur nú verið svolítið í umræðinni hvort að við eigum að vera að skima fólk í samfélaginu og ég vil bara segja það hér á þessum að þetta náttúrulega algjörð líkil atriði í því að hafa einhvers konar vitneskju umfang faraldursins að greina þessi veikindi frá öðrum tilfallandi veikindum á þessum árstíma til þess að við getum beitt viðunandi sko, meðferð. Nú, bara varðandi sem sagt líf og annað slíkt þá höfum við reglubunda fundi með okkar lyfjafólki og við erum ágætlega í stakk búin til þess að mæta sko, þessum fjölda hvað varðar íhlutandi þætti á borð við einstofna mótefni, líf, vökva og annað slíkt en sem sagt okkar helsta áskorun er sem sagt þessi mikli fjöldi í samfélaginu sem að gerir það verkum að verkefni sem að við alla jafna erum að sinna, bráð verkefni, að þau hafa hlýðrast til. Það besta sem að við getum gert og köllum eftir í rauninni er að draga úr umfangi veikinar í samfélaginu. Það er í rauninni það úrræði sem er helst til bjargræðis fyrir spítalann. Það líka þess að minna á það að það er að vegna þess að það hefur verið talsvert í umræðinni að veikindi Omikron og þessara veirupestar sé í rauninni mild. Vissulega geta veikindi verið minniháttar og lítilsháttar hjá stórum hluta fólks. Eins og það er að koma fram gögn núna til dæmis hjá börnum sem eru eða einstaklingum undir 18 ára aldri að það eru nýlega gögn frá Bandaríkjunum sem benda á það að nýgengi sykursýki sem sagt hjá ungu fólki það hefur tvöfaldast að miskuldi 30 dögum eftir veikindin og það eru líka gögn sem að benda til þess að ávísun sykursýkilyfja til dæmis meðal í VA kerfinu í Bandaríkjunum að þar hefur það margfaldast ávísun sykursýkilyfja. Þannig að ég held að við séum ekki alveg búin að bíta nálinni með langtíma áhrif af þessari veirupest. Ég hefði látið þetta duga í bili. Takk fyrir. Kæra þakkir fyrir þessa yfirferð og þá hefjast spurningar nefndamanna. Og Óli Björn Kárason er fyrstur til að spyrja og ég vil biðja að nefndamenn svona eftir því sem við á að beina þá spurningu til annarkors Más eða Þóróls og í einhverjum tilfellum er það auðvitað til þeirra beggja. Gerðu svo vel, Óli Björn. Takk kærlega fyrir að byrja því að þakka félögum kærlega fyrir að gefa sér tíma. Ég veit að hann er ekki óendalegur í þeim verkefni sem þeir eiga. Ég nú fyrir viðskiptavinum Más og COVID-göngudeildinni og hérna fylgdi nú að vísu tiltölulega létt í gegnum þetta og þar held ég að þriðja eða örvunarskammturinn hafi skipt höfuðmáli og ég þakka kærlega fyrir það. Það sem að ég hérna er að velta fyrir mér, sko ég þessar tölur sem að Þórólfur var að nefna hérna og Már í rauninni líka, þetta geti orðið alltaf 90 manns inn á Landspítalanum hér undir lok mánaðarins og við séum ennþá að horfa á 1100 manns í smitum og hérna hverjum degi fram í febrúar að minnsta kosti.
það sé svona þau spá líkun sem að unnið er eftir. Þá spyr ég sko hvernig ætlar Landspítalinn að ráða við þetta? Ef að meðaltali eru kannski 200 starfsmenn spítalans í einangrun þó að hérna menn séu að nýta sér einhverja sem að kunna verið sóttkví. Hvernig hann í stakk búin til þess að mæta þessu og hvað hafa menn gert eða hvað geta menn gert til að mæta þessum aukna fjölda og innlögnum ef að það ræti sem ég vona nú að þið hefði rangt fyrir ykkur í þessum efnum en hérna, ég veit að þið gerir það líka. En hvernig það, hvað gerist þá? Ég meina, þetta hlýtur þá að hafa enn meiri áhrif á aðra starfsemi spítalans. Þið hafi fengið að vísu liðsauka meðal annars frá einkaaðilum í heilbrigðisþjónustu sem mikið fagnaðarefni. Hvaða möguleikar eru á frekari liðveislu slíkra aðila? Eru menn byrjaðir að undirbúa eitthvað slíkt? Ég líka velti fyrir mér var þetta framkvæmt sko annars vegar einangrunar þannig að það skiptir máli hvort að það eru 7 dagar eða 5 dagar kemur til greina hjá sóttvarnalækni að fara niður í 5 daga eins og ýmsar þjóðir hafa verið að gera og líka varðandi sóttkvinni og ég fagnaði þetta þeim breytingu sem gerðar voru á sóttkvinni en það má þetta velta fyrir sér. Ég tek líka eftir því þegar ég að fara yfir tölur frá Evrópu. Það að segja frá Evrópusambandinu þá að vísu ekki tölur frá Þýskaland inn í því en líka eru tölur frá Bretland inn í því að þá hefur innlögnum fækkað 40% af fjölda meðan við hérna síðasta fyrir ári þrátt fyrir að smitin séu 4 sinnum fleiri. Þá er innlögnum að fækka að fjölda til 40% í þessum löndum. Eru þetta svipaðar tölur og við erum að sjá hér? Og en öðru leiti þá kannski fæ ég að koma hér aftur og eftir því eru búin að svara mörgum af þeim spurningu sem að brunnu á mér og ég þakka kærlega fyrir það. Já, þá vil ég bjóða Má að bregðast við fyrst. Már, þú ert ekki með kveikt á hljóðnumanum. Já, Óli, þakka kærlega fyrir þessa hérna þessa kveðju og hérna var gott að þér farnaðist vel. Sko, þetta er náttúrulega dáldið eins og þið myndir segja útlensku sobering, þessi sýn okkar á framtíðina og það er fólk búið að vera núna og á hverju mennsta degi eru stjórnendur á spítalanum að leita allra leiða. Við höfum verið í mjög góðu sambandi við ráðuneytið um hjálp við að bregðast við. Við höfum líka verið í sambandi við sko, embætti landlæknis og almannavarnadeildina og við höfum svolítið verið að kalla sko, eftir einhverjum leikreglum í samfélaginu til þess að við getum sko, mobiliserað allt heilbrigðiskerfið undir sko, í þessu viðbragði og meðal annars verið að kalla eftir því að fara á almannavarnastig til þess að hérna í rauninni að fólkinu í landinu sé í rauninni ljós svo alvarlega staða sem er upp á spítalanum. Og auðvitað er það þannig að ef að verstu spár ganga eftir þá náttúrulega verður eitthvað undan að láta. Það bara segir sig sjálft vegna þess að það er ekki endalaus hérna. En sko, við erum í rauninni horfum fram á það að miða við sko mönnunamódel í hjúkrun, sjúkraþjálfun, sjúkralið í meðal sjúkraliða og annarra starfsmanna lækna. Að þá sko ef allt þetta gengi eftir þá væri verulegur hörgull á starfsfólki miða við núverandi mönnunamódel. Þannig að það sem við þurfum að gera er það að við þurfum bara í rauninni að skrúa niður kröfurnar. Við þurfum að í rauninni að láta færra starfsfólk glíma við fleiri sjúklinga. Við þurfum í rauninni að lækka standardin okkar en við verðum í rauninni að
við verðum að geta brugðist við. Það eru hins vegar ýmis teikn það að þessi hliðrun viðfangsefna að þau kunni að hafa sko alvarlegar afleiðingar í för með sér. Og ég er ekki að segja eitthvað raunverulegt dæmi, ég ætla bara að taka svona alvarlegt dæmi eins og til dæmis kransæðastífla. Ef þú getur ekki leyst kransæðastíflu á réttum tíma að þá situr eftir með skaðað hjarta og situr þá eftir upp með langvinn veikindi í formi hjartabilunar til dæmis. Það er svona augljóst dæmi. Og það verður sattar viðfangsefni sem að við munum þurfum vera að glíma við í sko ef að fer fram sem horfir. En sko það er verið að reyna að breyta mönnunamódeli spítalans, það er verið að setja upp eblingu á sem sagt umbunarkerfi líkt að vera gert á Skandinavíu. Það er ákall til stofnana sem sagt utan spítalans og það, við höfum fengið vinnuframlag frá öðrum og við þurfum að halda áfram bara á þessari braut. En sko mesta bjargræði okkar væri ef að tilfellum færi fækkandi í samfélaginu, þá myndum við geta dregið úr þessu viðbragði. Við vitum það, til dæmis í fyrstu bylgjunni, þá tók þetta 1-2 vikur að draga úr fjölda tilfella í samfélaginu og þá getum við glímt við vandamálið, eða viðfangsefnið, og við getum þá líka glímt við öll þau venjulegu viðfangsefni sem að þarfa glíma við. Takk fyrir og Þórólfur gerði svo vel. Já, takk fyrir það. Már er náttúrulega búin að svara þessu með Landspítalann en ég ætla að sleppa því. Nú það var spurt framkvæmd einangrunar og hvort komið til greina stytta einangrun frekar. Við erum búin að stytta hana úr 10 dögum í 7 daga. Ég held að það væri mjög varhugavert að gera það. Ástæðan fyrir því sem að við erum að beita og það hefur náttúrulega verið mikið umræðinu núna, beita sóttkví og einangrun. Það er náttúrulega svona þessi helstu ráð sem að hafa dugað alveg frá því bara menn muna 12 og 1300 þegar maður voru eiga við stóra faraldra af ýmsum tegundum hérna í Evrópu og í heiminum hérna áður fyrir var þessi sóttkví og einangrun og það eru helstu ráðin enn þann dag í dag. Það er að segja að reyna að hamla sem mest útbreiðslunni. Ef við förum að stytta einangrunina frekar, til þess úr 7 dögum eins og hann er núna, að þá er svo hætta fyrir hendi að við fáum bara meiri útbreiðslu. Og við erum núna með eina stystu einangrun sem að, til dæmis á nágrunna löndunum okkar, Bandaríkjamenn fór inn í 5 daga og fengu mikla gagnrýni fyrir og eru svona endur skoða þá ákvörðun. Það eru sumir sem eru með 6 daga, sumir eru með 7 daga, sumir eru með 10 daga, til dæmis sóttvarnastofnun Evrópu mælir með að minnstakosti 10 daga einangrun. Og það er hægt að stytta hana, en ég held að við séum svona mjög neðarlega á þeim skala sem að mælst er til hvað var það einangrun. Þannig að ég held að það væri varhugavert og gæti komið í bakið okkur. Nú það var líka, Óli Björn talaði líka að innlögnum hefði víða fækka þráttur aukna útbreiðslu, já það er akkurat hárrétt hjá honum. Að það hefur gerst vegna þess að við erum komin með þetta nýja afbrigði og við erum komin líka með aukið ónæmi af bólusetningum sem milda sjúkdóminn. En ef að útbreiðslan fer verulega á skrið, þá getum við fengið bara ennþá meiri innlagnir eins og við erum að sjá núna, ennþá fleiri innlagnir og auðvitað hefur hvert land sín þolmörk í innlögnum og spítalakerfi og ég held að þolmörkin hjá okkur séu nokkuð ljós. Við töluðum það þegar ómikron afbrigði var í ganga að við gætum miða við 5% innlagnartíðni að þá væru cirka bát kannski 50 til 100 tilfelli á dag. Væri það sem myndi þola, þá myndum við vera að fá kannski 5 innlagnir á dag eða undir því. Og það var eitthvað sem spítalinn gæti ráði við, kerfið okkar ráði við. Nú erum við komið ómikron og sem að verum við 1000 á dag. Þannig að ég held að okkar takmark ætti að vera, ef við ætlum að virkilega láta spítalakerfið okkar ráði við og heilbrigðiskerfið, þá væri það kannski þyrft við að ná kurfinu niður í svona undabil 500 á dag. Og við erum með svona ákveðin plön
það hvernig við gætum aflétt og hvernig við ættum að líta á þetta til lengri tíma með það fyrir augum að ná kurfunni niður og hafa svona vörður á þeirri leið. Takk fyrir. Takk fyrir Þórólfur og þá það Guðmundur Ingi Kristinsson sem spyr gera svo vel. Í gær á síðustu 7 dögum þetta meðaltali 56, það dáið 51 var. Þetta 10 sinnum fjölmennari þjóð en Íslendingar, hvað þeir að gera rétt og hvað við þá að gera rátt í þessu tilfelli? Síðan seinni spurningin, það hérna í Ottawa í Kanada kom fram að Omikron var að ryðja delta út og virðist vera á einni viku og miðað við það, nú ég búin að fá þess að hérna, Omikron veru og allir nær umhverfinu mínu og allir veikt illa og sumir mjög illa og allir þrísprautaðir nema einn tvísprautaðir. Þannig ég spyr, ekki algjör glabraði að fara að minka niður sóttvarna hérna, tíman og annað þar og verða að taka upp einhverja sænska leið í þessu ástandi vegna þess að virðist vera eins og ég sé að bólefnin ekki að virka á Omikron eins og þau gera á Delta og síðan síðasta ekki þar alveg enti algjör glabraði að vera að sprauta börnin núna til þess að verja þau fyrir Delta þegar Omikron það sem að fara að ráða öllu. Takk. Já, það spurning hvor ykkar vill bregðast við. Þórólfur, vilt þú byrja? Já, varandi Nýja Sjáland, það bara, þeir hafa tekið allt öðruvísi á því þar eins og Ástrál alveg frá byrjun þegar var nánast lokað landamærunum og brugðist mjög hart við bara einu eða tveimur tilfellum. Það var strax tekin svo ákvörðin hér að gera það ekki að það myndi ekki ganga til lengri tíma og það voru stjórnvöld og fleiri sem ákvaði það myndi ekki ganga að loka landamærunum hér eins og gert að þar og ég hef verið í sambandi til dæmis við Ástrala sem hafa verið í svipum spórum og nýsjálendingar og verið að ræða við yfirvöld þar og þau eru bara að lenda í miklu vandræðum vegna mótmæla innanland yfir þessum takmörkunum sem að þeir hafi verið með í gangi á landamærunum. Þannig að ég held að nýsjálendingar og Ástralar, þeir eru bara eftir að gangi í gegnum þetta sem við erum að gangi í gegnum núna og þeir eru bara að fresta þessu og jafnvel sérstaklega með að tekna tilliti þess, ég sammála því sem þú sagðir og kom fram hjá mér fyrr að bólusetningin ekki að venda gegn smiti svo mjög vel fyrir að ræða ómikronabriði þannig að smit mun koma upp í fullbólusettum samfélögum þannig að það mun gerast fyrir eða síðan veiran mun ná í sína þannig að það að vera kjör aðstæður held ég ekki á okkur að ná góðri útbreiddri bólusetningu til að milda alvarleika sjúkdómsins og ég held að það sé engin spurning það að bólusetningin að milda alvarleika ómikronabriðsins sem við varum búin að sjá miklu fleiri alvarleg tilfelli ef við verum ekki með þessa útbreiddu bólusetningu sem við erum með núna. Ég held að vera að horfa á það þannig. En þrátt fyrir það getur fólk veikst alvarlega þó að þessi bólusett. Þannig að ég held að nýsjálendingar eftir að gangi gegnum þetta, þeir eftir að fá þetta líka eins og aðrir. Nú varðandi styttingu sóttkvíar, það getur alveg, menn geta alveg haft rök fyrir því að akkur ættum við vera að gera það á þessum tíma. Ég held hins vegar að við erum að reyna verðum að sigla milli skers og báru í því að við verum að reyna að halda starfsemi gangandi. Þetta náttúrulega orðið verulega íþyngjandi fyrir fyrirtæki og starfsemi í landinu hversu margir í sóttkví og þá erum við að reyna að aflétta eða allavega minka sóttkvína á þá sem eru best varðir eftir bólusetningarna, eftir þrjársprautu og það má ekki gleyma því að við erum að setja ákveðna kvaðir á fólk þó það þurfi ekki að vera áfram í þessari formlegu sóttkví, fólk áfram skráð í sóttkví en fólk þarf virkilega að gæta að sér bera grímur og fara eftir alls konar reglum til þess að minka áhættuna og við þurfum bara að fylgjast mjög vel með því hverju skilar þetta okkur. Þetta eitthvað sem að gengur eða þurfum við að endurskoða þessa afstöð? En ég tek alveg heilsugar undir það að við þurfum að fara mjög varlega í þessum tilslökunum og munum gera það en við þurfum að taka fleiri til fleiri sjónarmiða. Varðandi bólusetningu barna, 5 til 12 ára,
þá er það nú bara þannig að bólusetning barna með tveimur sprautum frá til dæmis 12 ára til 16 ára hefur reynst miklu betri og árangursríkari heldur bólusetning fullorðina, jafnvel með þremur sprautum. Og delta afbrigðið ennþá í gangi, við vitum ekki, þú vitnaðir í Kanada, mér vitanlega delta afbrigðið ekki horfið úr kanadísku samfélagi, það allavega ekki horfið hjá okkur. Þannig að við þurfum að miða við hvernig staðan hjá okkur, við erum áfram með sama fjölda 100 tilfelli að delta á dag sem að geta smitað þessu börn og við vitum að bólusetningin virkar mjög vel gegn delta og hefur til dæmis upplýsingar frá Bandaríkjunum líka að virka vel hjá eldri börnum gegn ómikronabriðinu. Þannig að það verið ábyrða hlutur hjá okkur að bjóða börnum ekki upp á þessa bólusetningu. Og ef við förum að fá spítalainnlegnir, við erum búin að erum núna með tæplega 10 spítalainnlegnir á börnum undir 16 ára og það eru tugir barna nátt í 100 börn sem hafa verið í þéttu eftirliti á göngudeildinni vegna alvarleika og alvarleikin af COVID hér sem annars staðar meiri eftir sýkingu heldur en eftir bólusetningu. Þannig að það væri mjög mikill ábyrða hlutur á okkur að bjóða börnum ekki upp á bólusetningu og sita svo uppi með alvarlega sjúkdóm og alvarlegar afleiðingar eftir sjúkdóminn hjá börnum með að við reynslu annara, sérstaklega í Bandaríkjunum. Takk fyrir það. Takk fyrir Þórólfur Már. Vilt þú bæta einhverju við hérna? Já, kannski aðeins bara sko að það er svo mikilvægt að fólk gerir sig grein fyrir því að úti í íslensku samfélagi er ekki einsleitur hópur af heilbrigðu fólki. Heldur þetta, við erum sambland af fólki með langvinn veikindi, við erum á meðferð vegna krabbameina, bólgusjúkdóma og alls konar sjúkdóma sem að gera það verkum að mjög mörg okkar standa höllum fæti og ég bara benda á það að til dæmis í dag eru tveir einstaklingar inni á spítalanum á COVID-deild sem að alla jafna eru í skilun, það líffæra þegi, það eru barnshafandi konur, það er fólk með sprungi botnlanga, þetta er fólk sem er með tilfallandi veikindi og það skiptir höfumáli að útbreiðsla bólusetninga í samfélaginu sé með þeim hætti sem við höfum stemt að hérna og framkvæmt vegna að það dregur úr alvarlegum veikindum ekki hvað síst til varnar fyrir þessa fjölmörgu hópa sem að standa höllum fæti í samfélagi. Bara fólk þarf að hafa það í huga, við erum ekki öll heilbrigð. Takk fyrir Már. Jódís Skúladóttir, gerðu svo vel. Já, komiði sælir og kærar þakkir fyrir bara góða yfirferð og greinagóð svör. Ég var með þrjár spurningar og eitthvað að því hefur nú verið ávarpað nú þegar en við látum bara á það reyna. Staðan eru þetta skelfileg og ef við horfum til þess að þessar svörtustu spár gangi eftir sem við vonum auðvitað öll að það ekki ekki. Þá voru það að tala um allt að 20 manns á gjörgæslu og mér langaði til að spyrja að bara óbreyttu, bara eins og staðan í dag, hvað getur gjörgæslan tekið við mörgum, hvað eru pláss fyrir marga gjörgæslu sjúklinga eins og staðan núna og svo í framhald að því varðandi öndunarvélar að því það hefur ekki verið minnst á þær. Hvenær bara staðan sprungin? Ef við erum að horfa á þessa svörtustu spá, erum við þá að geta mætt henni eða verður að grípa til aðgerða varðandi það? Önnur spurning sem að Þórólfur reyndar kom inn á hérna í síðasta svari, mér langaði til að spyrja hversu mörg börn hafi lagst inn á spítalan og hann nefndi 10 en í framhaldi langaði mig að spyrja hvernig barnaspítalin væri í stakk búin bæði hvað varðar aðstöðu og svo mönnun ef að það yrði aukning í innlögnum barna. Og svo í þriðja og síðasta lagi þá langaði mig til að ávarpa það að við höldum vel utanum tölur varða dauðsföll af COVID-19 og þær upplýsingar eru gefnar út jafnóðum.
Og svolítið þetta sem að Már kom inn á að það eru þetta þannig að þetta mikla álag sem COVID að valda á Landspítalann verður til þess að aðgerðum og annari þjónustu verður að fresta, höfum við yfir sín yfir það á þessum undanförnu mánuðum og já, þurfum að verða tvö ári þekki sem að við erum að horfa upp á þessa stöðu, vitum við til þess að andlát annara sjúklinga séu beintengt því að ekki gafst færi á að sinna sjúklingunum eins og þurft hefði eins og þú vísar í þarna með þræðingar og annað. Þannig að ég eiginlega svona sko annarstyggs út frá veirunni sko, fólk sem að er að deyja að því að það færi ekki þá þjónustu sem það þar undirlagður af COVID stöðunni. Takk kærlega fyrir. Takk fyrir Jódís, Már má bjóða þér að bregðast við fyrst. Já sko, þetta, við erum með náttúrulega bara plön hérna sko hvernig við bregðumst við á gjörgjæslu og samkvæmt okkar plönum að þá erum við rauninni með þrjú stig þar sem á efsta stigi í rauninni gætu við fræðilega séð verið með 45 einstaklinga í rúmi og við getum alveg manna það með öndunarvélum og öllu slíku þar að segja útbúiða með öndunarvélum en vandinn þarna að ef þú ert með 45 einstaklinga inni á gjörgjæsludeild þá það það sem að sko hindrar í rauninni sko sérhæfður mannskapur. Við höfum ekki sérhæfðan mannskap til þess að sinna þessu. Þannig að þar myndi vera einhvers konar mörkja okkur. Þannig að en áður en að til þessa kemur að þá erum við með náttúrulega ýmis konar nálganir sem að við þyrftum, sem er kannski óþæra að fara út í hér en þeir sem að standa höllustum fæti heilsufarslega það kannski líklegast að þeir myndu koma til gjörgjæslu meðferðar og þá þarf maður að íhuga vel sko hver eru önnur heilsufars vandamál og hverjar eru sko lífslíkur fólks á öðru leiti og við erum með ákveðnar gæðaskjöl og til þess að nálgast þetta viðfánsefni sem náttúrulega mjög viðkvæmt eins og gefur að skilja. En þetta svona sangvæmt okkar plönum að við getum farið upp í 45 rúm á gjörgjæslu en ég held að áður en að því kæmi að þá erum við að sko grípa til verulega breytinga í mönnunamótinu. Takk fyrir Már. Þórólf, vilt þú bæta við? Ég kannski aðeins bara, að því að Már kannski kom ekki inn á það, ég held að gjörgjæsluplássin núna á Landspítalann séu 14, eins og staðan og pluss 2 hjágæsluplás fyrir alla sjúklinga, vel að merkja. Nú varðandi, ég held ég hafi svarað þessu með börnin, það eru tæplega 10 börn sem að hafa lagst inn. 2 eða 3 hafa lagst inn á gjörgjæslu og það gjörgjæsluplássin fyrir börn eru sömu plássin og fyrir fullorðna. Við erum ekki með eina sér barnagjörgjæslu þannig að gjörgjæsluplássin, börn sem þurfa á gjörgjæsluplássin leggjast inn á fullorðins gjörgjæslu. Nú erum við með yfirsýn yfir alvarleika annara sjúkdóma, við fylgjum til dæmis með dánartölum og dánartölur hér á Íslandi hafa ekki hækkað í COVID almennt séð. Við erum ekki að sjá við erum alveg á pari við bara árin síðustu ár þannig að við erum ekki séð aukningu í dánartölum núna á þessum síðustu 2 árum. Takk fyrir Þórólfur. Oddný Harðardóttir, gerðu svo vel. Takk fyrir og komið í sælir og takk fyrir að koma fyrir nefndina. Þið dragið upp dökkamynd af heilbrigðiskerfinu og ástandinu sem að auðvitað er nauðsynlegt að við horfumst í augu við og stjórnvöld. Ég vil spyrja hvort og kannski Þórólf þá í þessu sambandi hvort að hann telji að nauðsyn á hertum aðgerðum núna bara á næstu dögum til þess að ná að fletja kurfun út og ná smitinu undir
500 á dag þannig að heilbrigðiskerfi ráði við stöðuna. Og síðan vil ég spyrja endursmit. Það nokkuð margir sem að smitast aftur. Kemur það ykkur á óvart og ruggla endursmitin einhvern veginn spánum þróun faraldursins? Annars vil ég bara þakka ykkur aftur fyrir að koma og óska ykkur allsins besta í ykkar mikilvægum störfum. Þórólfur, má bjóða þér að bregðast við fyrst? Já, takk fyrir þín orð, Oddný. Stóra spurningin nauðsyn á hertum aðgerðum. Ég held að við séum alveg, að mínum mati erum við alveg á brúninni núna og þess vegna er mjög mikilvægt að sjá bæði hvað að gerast í heildarfjölda smita og hvað að gerast á innlagnir á Landspítalanum. Mér sýnist þetta að vera nokkuð fara eftir spanni þar að segja að það þessi fjöldi sem að leggjast inn, það lögðist til dæmis inn 6 einstaklingar gær á Landspítalan og 2 útskrifuðust, þetta náttúrulega alltaf eitthvað svona, en það alltaf að bæta hægt og bítandi í. Og það sem mjög varasamt í svona áhættu og krísutímum og krísustjórnun þegar hlutinni gerast hægt og bítandi. Þetta svolítið öðruvísi ef að þetta skellur yfir okkur bara eins og jarðskjálfti eða eitthvað hamfarinn 1, 2 og 3, þá sjáum við umfangi strax raun og veru. Þegar þetta gerir svona hægt og bítandi þá höfum við tilhneigingu til þess að hverjum degi að horfa bara ástandi og bera það saman við í gær og þannig getum við einhvern veginn flotið áfram að feigða rósisholdið og haldið þetta sé að þetta er nú að lagast og svo blindast þessi óskhyggja að þetta sé nú að lagast. Þannig að við þurfum kannski aðeins að skoða hlutina í stærra samhengi og ef við skoðum til dæmis varðandi spítalan kannski 1 til 2 vikur aftur tímann, þá hefur orðið gríðaleg aukning á öllu þessu innlögnum, það hefur orðið aukning á innlögnum á gjörgæslu, það hefur orðið aukning við þeim sem búin að sjá 3 dauðsföll núna bara á síðustu dögum. Þannig ég held að við þurfum aðeins að skoða þetta þannig og ég held að við séum alveg á brúninu með það að hreinlega bara þurfa að segja hefur nú þurfum við að skrúa niður í samfélaginu. Við þurfum að hægja á öllu til þess að reyna að ná þessari kurfin niður ef við viljum ekki lenda í þessu sem að Már er búin að vera að lýsa og þessar spár er að segja til. Það er raun og við höfum ekkert annað val ef við ætlum að reyna að komast fram hjá því að lenda í þessari alvarlegu stöð. Mér finnst það að vera nokkuð ljóst. Við höfum gert það áður nokkur sinnum í þessum faraldri með góðum árangri. Ég held að sé aðeins erfiðara núna út af þessi nýja afbrigði af því það meira smitandi þá er ekki víst að við náum alveg sama árangri en ég held að það ætti að takast ef að við erum öll samstillt að gera það. Þannig að það er svarið við því varðandi endursmitin. Já, það er alveg hárrétt að þetta er svolítið athyglisvert að við höfum og sáum það með delta afbrigði að endursmit voru bara mjög sjaldgæf. Nú erum við að sjá endursmit að þeir sem hafa fengið annarkort COVID fyrir meira en 6 mánuðum síðan eða jafnvel fengið delta afbrigði að þeir eru að smitast núna af omikron afbrigðinu. Við vitum ekki umfangið er kannski ekkit voðalega mikið en við erum að fara að skoða þetta sérstaklega og ég held að sé nokkuð ljóst að vendin eftir náttúrulega sýkingu af völdum fyrri afbrigða er ekki að venda fullkomlega en ég er alveg viss að vendin er einhver og örugglega gegn alvarlegum veikindum en þetta á bara eftir að koma aðeins betur í ljós eftir því sem að tíminn líður en þetta er sennilega meira heldur við áður sé. Hefur þetta áhrif á spána? Það er erfitt að segja, það eru margir parametrar sem þurfa að koma í svona spálíkan. Ef að við sjáum að umfangið er meira heldur en við byggumst við, þá myndi ég segja já, þetta hefur áhrif á spanna, við myndum þá sennilega fá fleiri smit heldur en gerður að fyrir, en það er ekki víst að það myndi skila sér í alvarlegum veikindum og spítalainlega, við þurfum bara eiginlega að sjá hverju frammyndur í því. Takk. Takk fyrir og Már gera svo vel. Já, mér lákaði kannski bara aðeins að kommentara að þetta á sko hvort nauðsyn hertra aðgerða og ég held að við höfum svolítið tilhneigingu til þess að líta á sko vinnuaflið í heilbrigðiskerfinu sem einhvers konar bara hlut sem við getum gengið að sem vísum
Það er náttúrulega alltaf einhver umsetning á starfsfólki í heilbrigðisþjónustunni en sko það er reynsla erlendis frá og því miður reynsla sem við erum að sjá að það er brotthvarf og ykkur er náttúrulega kunnugt það að fyrir hérna fyrir upp að faraldursins þá var það talin ein helsta áskorunin í hérna heilbrigðiskerfinu það var mönnun heilbrigðisstofnana þannig að ég held að það sé veiga mikil rök í því að af hverju maður myndi vilja hafa hertari aðgerðir í samfélaginu sem sagt það væri til þess í rauninni að koma böndum á starfsemi heilbrigðisþjónustunnar þannig hún geti orðið svona með eðlilegri hætti undir minna álagi. Það líka vega mikið rök í málinu. Mér sýnist Þórólfur vilja bæta aðeins við, gera svo vel. Já, mér langar bara að það eitt sem að kannski gleymst í þessar umræðu fram að þessu. Það það þegar við erum með svona útbreitt smit í samfélaginu, að þá hefur það náttúrulega áhrif á starfsemi sko mjög margra fyrirtækja og viðtæk áhrif á nauðsynlega starfsemi mjög víða. Og þá ég ekki bara að tala vegna þess að við þurfum að setja fólki í einangrun eða sóttkví, heldur bara því að fólki er jafnvel veikt og þarf að vera heima þó að það leggist ekki inn á spítala. Þannig ef við fáum ennþá meiri útbreiðslu og ráðum ekki við þetta, að þá fáum við mjög víða tröflun á starfsemi mjög víða. Þannig við erum ekki bara, þó við sem að tala fyrst og fremst heilbrigðiskerfi hérna, þá hefur það mjög víðtak áhrif mjög víða ef að það gerist. Takk. Já, takk fyrir Þórólfur og næst á mælindaskrá er Halldóra Mogensen, gerðu svo vel. Já, takk fyrir og takk fyrir þessa yfirferð, mér langar kannski til þess að byrja á ég með nokkra spurningar. Ég tók eftir því Mára varðandi svar við spurninguna svona greiningu á þessum hóp sem að fellur undir óbólusettir, að þá vísar í gögn á heimasíðu spítalans, en ég hef hvergi séð þau gögn og spyr því sko að þeim óbólusettir sem hafa verið lagður inn á spítalan, hversu hátt hlutfall gat ekki þegið bólusetningu af læknisráði og þá til að fyrir að tala börn undir 12 ára eða fólk með krabbamein eða aðra undirlíkjandi sjúkdóma. Ef að þú ert ekki með þessa tölur núna, þá spyr ég, eru við yfir höfuð að safna þessum gögnum? Þú veist, er verið að skoða munin af einstaklinga innum þessa hóps? Og því ég spurði hana Kamil Jósefsdóttir á senasta opna fundi velferðarnefndar að þá svaraði hún fyrir hönd sóttvarnalæknis og landlæknisembættisins og þau horfa ekkert til þess að talna og eru ekki að safna þessum tölum en vísu því að mögulega væri landspítalinn að safna þessum tölum. Mér þetta er gott að fá svar bara þá hreinlega hvort það sé verið að safna þessum gögnum og þá hvort við getum fengið þau send síðar. Og mér skiptir þetta alltaf miklu máli hvort við sem að tala fullfríska einstaklinga eða aðila sem að bara af læknisráði eru og bólusettir. Svo langar mig líka til að spyrja varandi þessa frétt sem kemur núna varandi orðalagsbreytingar, innlagnir og dauðsfell vegna COVID, frekar heldur með COVID. Hvaða þýðingu, fyrst hvað áhrif þetta hefur á statistikina, fyrst hvaða þessa hátt hlutfall skráðra dauðsfalla og innlagna sem voru talin vera vegna COVID, voru þá einstaklingar sem voru lagðir inn með létust vegna annara sjúkdóma en greindist með smit. Það er að segja frekar hann að smiti hafi valdi innlegna andlats, ég vona þetta sé skýrt hvort að þið séu með hlutallað þessu ef við förum bara aftur í tíman. Svo varðan þetta neyðarástand á spítalanum út af því að það var náttúrulega neyðarástand á spítalanum fyrir COVID, fyrir faraldurinn, þá langum við þess að spyrja, var það lagað á sínum tíma? Ef við værum ekki að díla við faraldur akkurat núna, væri þá ekkert neyðarástand á spítalanum? Hvað þurfið þið til þess að það sé ekki neyðar ástand á spítalanum og því mér heyrði sem að í byrjun að erindi Þóráls að það talar um að ef ekki er hægt að auka afkostu getur spítalans að þá þarf að takmarka útbreiðslu í samfélaginu. Er hægt að auka afkostu getur spítalans? Er hægt að koma til móts við ykkur á einhvern annan hátt heldur en að auka höft?
Og svo spyr ég líka hvort að og þetta mögulega meira til ráðherra, ég veit það ekki en Már, kannski að þú hafir einhverju innsýn inn í þetta þar sem að spítalinn að vinna við fleira og taka móti fleirum aðilum í samfélaginu sem eru veikir heldur en einungis COVID-sjúklinga og þar með talið andleg veikindi og annað. Út af því að nú mikil aukning virðist vera á sjálfsvígum og andlegum veikindum vegna þessa hertra aðgerða í samfélaginu, hvort að það sé verið að skoða það á einhvern heilstæðan hátt innan spítalans eða hvort að það er heima einhvers staðar annars staðar. Mist mikilvægt að setja ekki tilliti þess þegar verið að taka þessar ákvarðanir út af því að eins og Már og þú talar að það að fresta aðgerðum og annan vegna COVID-sjúklinga hefur bara afleiðingar inn í framtíðuna varandi heilsu fólks og sannlega hafa þessar aðgerðir líka afleiðingar inn í framtíðuna. Þetta svona mína spurningar í bil, tæra það ekki. Már, vilt þú ekki byrja að gera svo vel? Já, takk fyrir þetta Halldóra. Það var birt í gær mjög ítarleg útlistun á hverju voru bólusettir, hverju voru innlagðir vegna, hverju voru innlagðir með og bólusetningar staða. Og þetta eru bara svona gögn sem ég kann ekki utanbókar en ég get alveg bara sendt þetta á þig. En þegar að varðandi þetta hvað hátt hlutfall var sem að ekki gat þegið, það þannig að það eru mjög útbreidd notkun á ákveðnum lyfjum sem að draga úr getu líkamans til að mynda mótefni. Og það bara mjög víðtækt til dæmis í MS og í eitlakrabbameinum og víða og víða og víða. Það í fáir, kannski innan við 20 manns af öllum 6.000 stöðugildunum. Nú, að senda eitthvað tölugögn, þá ég held að Þórólfur svara því ágætlega og persónuvernd hefur ekki hafnað mér vitandi neinum fyrirspurnum spítalans um söfnum gagna. Nú var þetta síðan spurninguna sem að Halldóra fekk ekki svar við og hvort að sé þetta koma til móts við þarfir spítalans á þessum tímapunkti án þess að herða aðgerðir í samfélaginu og auki fjármagn og mönnun. Ég held að þú getur sett alla peninga í heiminum inn á rekstrarreikning spítalans og það myndi ekki breyta neinu í rauninni fyrir okkur. Mönnun áskorun og jú, vissulega getum við kannski aukið eitthvað með ráðningu ófaglærðara en faglært fólk ekki á hraðbergi og þannig að það sem ég ekki viss það að það sé hægt að auka afkasta getu spítalans minn einum hætti núna. Þannig að það hefur verið niðurstaða mín og félaga minna í framkvæmdastjórn að nú væri heppilegast í raunin að reyna að minnka framboðið á verkefnunum og þá með aðgerðum í samfélaginu. Takk fyrir. Og ég ítreka það að það fara að styttast tíminn sem við höfum, en næstur að mældaskrá Ásmundur Friðriksson. Já, góðan daginn. Ég vil óska ykkur gleðilegs árs og þakka ykkur samstarf á liðinu ári. Og það eru auðvitað búið að spyrja allra spurningar sem skipta mjög miklu máli og ég ætla að náttúrulega spyrja ykkur að þeim, en mér langar þá bara í framhaldi að því sem að Halldóra kom hérna inn á með fjármunina, að nú hafa komið fram óskir um sérstaka fjárveitingar í hágæslurými og ýmislegt annað og fráflæðisvandan. Mér langar að spyrja ykkur hvernig hefur gengið að fá þá peninga, hvernig hefur gengið að nýta þá peninga, mér finnst það skipta líka mjög miklu máli. Og mér finnst það gott sem Þórólfur, vinur minn segir að þeir eru góður samstarfi við ráðuneytið. Mér langar að vita varandi fráflæði eða útskrifta vanda sjúkrahússins að sérstaklega með þá inn á hjúkrunarrými. Hvort að við séum og hörð á því að það rými sem er laust í landinu sem gætir bjargað okkur núna í einhvern tíma, þegar við erum að tala neyðar ástand,
hvort að við höfum verið kaþólskarinn páinni því að vilja ekki nýta það húsnæði og hvort að sé ekki rétt að við gerum það. Og svo vil ég bara óska ykkur góðs gengis. Már, vilt þú byrja að bregðast við tilbyrjir? Já, heyrðu, þakkaði fyrir þetta Ási og gleðilegt ár. Ég vil líka segja það að ég hef náttúrulega freistað þess að hérna að fylgi ykkur að málum líka. Já, takk. Finnum fyrir því. Sko, varðandi það að fá peninga og nýta það og þá sko, það hefur vissulega verið sko, lagðir fjármunir í ýmis konar verkefni eins og þú nefndir hágæslu og ég veit ekki betur en það hefur bara nýst vel. Það hefur búið að opna sem sagt tvö pláss, hágæslu pláss á Hringbrautinni og það er bara verið ef það hefði ekki verið þetta neyðarástand þá værum við de facto búin að opna held ég á í Fossvoginum en auðvitað nýtast þessir fjármunir sko í því að efla og gjörgæslu sko þjónustun okkar er engin spurning. Varandi fráflæðið þá er það náttúrulega bara viðvarandi viðfánsefni að koma fólki fyrir. Sko ráðuneytið hefur brugðið á það ráð núna að skapa sem sagt 25 pláss hér og þar landið sem sagt fyrir fólk sem á Landspítalanum og í rauninni ófært að fara heim en og kannski með færni og vistunarmat. Og við höfum nýtt sko mjög mikið af þessum úrræðum en þetta er sko sýnd veiðin ekki gefin vegna þess að mikið af sko sjúklingum og ættingjum hugnast ekki þetta úrræði þannig að þetta fer gríðarlega mikil vinna í það að reyna að tala fólk inn á þetta þannig að sko, við eigum held í einhver 10-11 pláss óráðstafað en við erum með sko, herra fólki að reyna að fá fólk í þetta úrræði stundum hefur fólk kosið að fara frekar heim heldur en að fara Ísafjörð, Hvammstanga, Fáskursfjörð eða hvar það nú er sem þessi pláss eru en það er mjög mikil vinna í gangi Ásmundur að kortleggja þetta og reyna að koma fólki á þessa staði og það er auðvitað sjálfsagt sérstaklega þegar að svona stendur á að nýta öll þessi úrræði. Það er engin spurning og við erum á fullu að gera það. Takk fyrir það. Þórólfur, vilt þú bæta einhverju við eða er þetta komið bara? Þetta er eiginlega komið hjá máinn nema ég vildi bara óska Ása gæðilegs árs og hérna takk fyrir liðið og ykkur öllum reyndar líka. Takk. Takk. Þá er það næst Þorbjörg Sigríður Gunnlaugsdóttir. Já, sælir báðu tveir. Þakk ykkur fyrir góðan fund og þakk ykkur fyrir góð störf. Ég er með tvær spurningar. Það kannski fyrri til Más. Varðandi það sem hún nefndir hérna í upphafi fundar sem er alltaf kannski sjálfum sér ekki nýtíðindi um þessa hliðrun sem hún nefndir á verkefnum og alvarlegar afleiðingar þeirra. Hér er verið að ræða við tvo góða og fína embættismenn en mér langar svona að beina Kastljóssonu kannski að stjórnvöldum og ríkistjórninni. Hvað geta stjórnvöld gert varandi þennan þátt heilbrigðiskerfisins eins og sakir standa núna? Þú nefndir áðan Mára að hérna, allt fjármagn í heiminum myndi ekki breyta þeirri stöðu sem er uppi vegna heimsfaraldurs og afleiðinga hans. En hvað er hægt að gera til þess að veita spítalanum styrkari stoðir varðandi þennan þátt núna? Þórólf langaði mig til að spyrja þá úr hinni áttinni. Má þá aðgerið til skemmri tíma. Nú eru við sem þjóð og samfélag búin að lifa í þessu tímabundna ástandi, það er að verða í árum talið. Hvernig sérðu fyrir þér, því nú hefur við rætt það meðal annars á vettvangi stjórnmálanna, hvernig að okkur sem samfélagi og þjóðfélagi, hvernig við getum spilað úr því verkefni að lifa við þessa veiru og þannig að heimsfaraldur svona til lengri tíma litið. Hvaða þýði fyrir bólusetta þjóð að takast á við heimsfaraldur? Við heldum að við sem allur að læsa það að bólusetningin er ekki svo allsherjar lausn sem við bundum vonum við en er þó að reynast okkur mikill skjöldur. Hvernig lítur myndin út til lengri tíma litið? Ég áttum að ég er ekki reyna að spyrja því hérna sem eitthvað spámann en svona í ljósi það sem á undan er gengið. Við hverju er að búast? Takk.
Já, þá vil ég bjóða Má að bregðast fyrst við, hann fikk fyrstu spurningarnar. Já, takk. Þorbjörg, þetta frábær spurning og hérna mjög mikilvæg og hérna, sko það þannig, ef þú horfir á öll áföll sem dynja á hvað sem í heiminum, þá í rauninni verkefni dagsins, þau í brennidepli á meðan, meðan að atið í gangi og öll fyrirheit að bæta úr að þau hverfa eins og dögg fyrir sólu leiðu á spennan af verkefninu hverfur. Þetta það sem að, þetta bara reyns, þetta það sama hvernig þú lítur á því sögulegu samhengi að fólk lærir mjög lítið af svona lögðu að þér virðist. Sko undanfarin ára þá hefur spítalinn talað sko undir fjármögnun og fólk hefur tekist á það hvort að ég verið meira að minni peningar í honum og svo framvegis. Sko ég starfa á spítalinn í 30 ár og hann hefur tekið miklum breytingum. Það sem hefur gerst það að á síðastliðum kannski svona 10-15 árum þá er farið að líta á spítalann meira eins og kannski eins og verksmiðju sem er með einhverja framleiðslu þjónustu sem hægt að lína eða sem hægt að gera á einhvern línhátt og við höfum verið að bæta ferla og gera hitt og þetta til þess að reyna auka afköst og vissulega höfum við mikil afköst, það engin spurning, við erum að afkasta miklu, miklu meira í dag heldur við gerði fyrir 10-15 árum, engin spurning. En það hefur verið gert á kostnað mjög mikilvægra hluta í starf sem spítalans sem en vísindastarf, ebling menntunar og auðvitað alltaf hagnýtingar og bötnunar á þjónustunni sem er okkar aðal náttúrulega kjartastarfsemi. En þetta eru þessar þrjár stoðir og það þarf að mínum aðdi sko miklu meiri eblingu til skamms tíma á vísindastarfi og hérna við þurfum að gera gangskur að því að bæta getu okkar og aðstöðu til að mennta fólk vegna þess að það jú útsæðið okkar fyrir mönnun framtíðarinnar og þannig að það eitthvað sem ég held að þurfum að fara að hugsa strax sko við þurfum að setja okkur í stellingar til að bæta okkur á vettvangi vísinda, menntunar og síðan þurfum við líka bara að skoða sem sagt hvaða var sem að fór úrskeiðis í þessum faraldri, hvernig hefðum við átt að vera betur undir búin og læra af því rækilega þannig að þegar við lendum í við líka áföllum aftur að þá séum við búnari heldur en við vorum. Þetta eru svona mínar hugleiðingar á þessum tímapunkti. Takk. Þórólfur gerði svo vel. Já, takk fyrir. Þetta náttúrulega milljón krónu spurning sem að Þorbjörg kemur að það með. Hvernig sér maður fyrir sér áframhaldið og hvernig ætlum við að komast eiginlega út úr þessu? Og ég hef nú lýst í áður að ég held að það sé nokkuð ljóst í mínum huga til þess að komast út úr þessu COVID-dæmi að þá þurfum við að við þurfum að ná hér uppi ónæmi í þessu samfélagi, ónæmi gegn veirunni eins og við þurfum alltaf gegn öllum smitsjúkdómum til þess að koma í veg fyrir útbreiðslu faraldurs. Og hvernig getum við gert það? Hvernig getum við náð ónæmi í samfélaginu? Við getum gert það annars vegar með bólusetningu eins og við náum með flestum bólusetningum en því miður þá bólusetningin núna ekki að búa til þannig ónæmi gegn smiti að við getum talað eitthvað hjarðónæmi og þá bara einn kostur í stöðunni að við náum ónæmi í samfélaginu þannig af náttúrulegri sýkingu að fólk smitist, sýkist stór hluti þjóðarinnar náið sér í smit og verði þannig, búið sér þannig til gott ónæmi þannig að veiran hætti að ganga þegar hún allt í fyrir að hitta sjálfan sig fyrir í þeim einstaklingum sem hafa smitast áður. Þetta svona stóra myndin og mér finnst þetta vera þannig að núna með þetta ómikron afbrigði að við erum með bólusetningu sem er að leifa okkur það að láta veiruna ganga að einhverju marki þannig að hún er að koma í veg fyrir alvarleg veikindi
En við þurfum bara að megum ekki láta hana ganga of hratt og mikið í einu til þess að það seti heilbrigðiskerfið okkar og alla aðra starfsemi á hliðina. Þetta getur tekið einhver tíma að ná þessu hjarðónæmi. Það getur tekið einhverja vikur eða kannski einhverja mánuð, ég veit ekki, nákvæmlega. En við þurfum að vera, en það mikil áskorun fyrir okkur á þessum tíma, meðan við erum að ná þessu, að láta þetta ekki gerast það hratt að við lendum í einhverjum áföllum víða í samfélaginu og í heilbrigðisþjónustu. Þetta það sem að ég sé fyrir mér eins og staðan núna, en svo auðvitað verður maður að vera með varnagla á að hvað getur gerst sem að setur þetta á lagi, þetta plan. Það getur gerst að það getur komið nýtt afbrigðaveirunni eins og hefur gerst sem að bólusetningi virkar ekki gegn eða það hegða sér einhvern veginn og allt öðru í við sem við áttum vona á. Við þurfum að vera undir það búin og þess vegna þurfum við að horfa á stöðuna eins og hún er, þar að segja hvaða veiru með, hvernig hegðar hún sér, en ekki bara að horfa á bólusetningu og segja að nú stór þorri þjóðarinnar að megin þorri þjóðarinnar bólusettur og þá eigum við bara að hætta þessu. Við verðum að horfa á hvernig er bólusetningin að virka og hvað erum við að sjá í þessu faraldri. Við mögum ekki láta óskhyggjuna bera okkur ofurliði. Við verðum bara að reyna einhvern veginn að horfast í augu við hvað við erum að gera og reyna að sigla eins vel og mildilega í gegnum þetta með litlum áföllum eins og mögulegt er. Þannig sé ég fyrir mér næstu vikur og næstu mánuði. Vonandi frekar vikur en mánuði. Takk. Já, takk. Þá það Guðrún Hafsteinsdóttir, gerðu svo vel. Já, takk fyrir og takk fyrir Már og Þórólfur fyrir að gefa ykkur tíma til að vera með okkur og takk fyrir ykkar störf. Ég með fjóra spurningar, fyrri tvær líklega til Más og seinni tvær til Þórólfs. Það stakk mig örlítið þar sem þú sagðir áðan Már, nei eða Þórólfur, varðandi að núna eru rannsóknir í Bandaríkjunum sem að gefa til kynna að nýgengi sykursýki í börnum sé að tvöfaldast. Og ég hef það áhuga að vita, eitthvað í okkar gögnum hér heima sem að styður þetta hér að sykursýki sé að aukast hvort sem hjá börnum eða úlingum eða ungu fólki. Nú, seinni spurningin var hvað mikið af starfsfólki spítalans búið að færast á milli deilda? Og þá velti ég fyrir mér eru til dæmis einhverju hjúkrunarfræðingar sem að hafa verið í öðru störfum, jafnvel skrifstofinu eða eitthvað slíkt og eru komnir til starfa á jafnvel COVID-göngudeild eða hafi þurft að vera að færa fólk mikið á milli deilda. Nú, þriðja spurningin, hún er nú, lítur að sókví. Í upphafi ásæði Víðir Einarsson að þjóðin ætti að búa sig undir það að bara við færum öll í einangrun eða sókví á næstu 6-8 vikum við að við hraða smita. Og núna höfum við verið að horfast í augu við það að 5% þjóðarinnar er í sókví eða einangrun og þetta eru auðvitað gríðarlega íþyngjandi. Og þá velti maður sig fyrir sig hvort að það hafi komið til álita að gera einhverja breytingar til dæmis á sókví barna. Eins og til dæmis hefur verið gert í Noregi að þá fara börn ekki sókví nema smithæfir á heimili. Hér hafa til dæmis fleiri hundruð manna skólar lokað út á örfáum smitum. Og eins eru þeir sem eru þrý bólusettir og hafa fengið COVID undanþegnir. Og svo nú eitt sem að mér finnst nú bara liggja mjög þungt á mörgu fólki að ef við ætlum að halda áfram skiminum, að þá það mín skoðun að þá verðum við að gera breytingar á því fyrirkomulagi og þá fjölga sýnatökustöðum og breyta einhvers konar fyrirkomulaginu. Mér finnst ekki boðlegt að fólk sé í hátt í 4 klukkutíma í biðröðum og það situr fast í bílum sínum með lítil börn sem komast ekki á salerni eða annað, eins og staðan búin að vera á Selfossi eða í Árnessýslu núna í mjög langan tíma, þar sem að fólk að bíða á 4 klukkutíma. Og þá velti ég því fyrir mér, ekki mögulegt að nota heilsugjastastöðnar í meira mæli eða jafnvel færið inn í apótek. Takk fyrir.
þess að formaður sé að mjút. Já, en það hérna varð eitthvað smá hyggst á tengingunni. Þannig að bara gerðu svo vel Mára að svara. Já, takk. Já, sko, þakka fyrir þetta, Guðrún, þetta eru aðtyklarar spurningar. Sko, við höfum ekki rannsakað, þetta alveg nýjar, hérna, ný gögn sem kom frá, hérna, amerísku sóttvarnastofnuninni bara núna í þessari viku, varðandi sykursýkina. Það má eins og segja það við erum að sjá, sko, aukið tilfelli af brisbólgu sem að getur verið undanfari þess að fólk fái sykursýki. Þannig að en, ég er, sem sagt, í rauninni, ég ætla ekki að segja að ég sé spenntur, en það er áhugavert að sjá hver þróunin verður hjá okkur. Ég hef beint þessum gögnum til sem sagt yfirlæknis sykursýki göngudeildarinnar og þeir munu fylgjast með þessu fyrir okkur. Nú, þú spurði síðan hvað mikið að starfseminni sko, skrifstofu fólki hefur flust annað. Ég hef ekki nákvæmar tölur, en sko, við erum í rauninni, eftir við fórum á neyðarstigið, að þá höfum við í rauninni sko, flutt fólk til bara eins og við þurfum og það er fjöldinatara fólki sem er farið af skrifstofunum, situr í símverinu, situr út í göngudeild, jafnvel tekur vaktir á ýmist gjörgjastu deildum eða á COVID-legudeildum. En því miður hef ég ekki gögn um þetta en þetta er bara það sem við erum að gera. Takk. Þórólfur, gerðu svo vel. Já, takk fyrir það. Það var þetta tvær spurningar. Til mín held ég varðandi sóttkví og hérna og hugsanlega breytingar á því. Ég vil fyrsta lagi nefna það að því að við erum að með okkur við hin Norðurlöndin þá er framkvæmdin á sóttkví og einangrun hún er mjög breytileg á milli allra Norðurlöndana. Þannig að maður getur tekið eitt land og borið sér saman en það en svo eru önnur lönd með aðra reglur. Það er rétt sem að þú bendir á að Norðurlöndin eru gjarnan með minni kvaðir á þá sem eru útsettir sem að eru utan heimilis, það voru fyrir útsetningu utan heimilis og það byggir á og það er rannsóknir sem að sýna það í raun og veru að smithættan er mest innan heimilis. Þetta eru nýjar rannsóknir sem að, og eiga þá við fyrri afbrigði, það er að segja delta og alfa, við vitum ekki hvernig þetta er nákvæmlega með omikron. En þetta er eitthvað klárlega sem við þurfum að skoða og taka inn í okkar ráðleggingar sóttkví, við erum byrjuð á þessu núna að reyna að aflétta sóttkví með svona þeim rökum sem við höfum og en við viljum fara hægt í sakirnar, sérstaklega núna þegar við erum svona mörgs smit í gangi að þá held ég sér ráðlegt að fara sér hægt en þetta er klárlega eitthvað sem við þurfum að skoða. Varðandi sóttkví barna, þá höfum við breytt því, við breyttum sóttkví barna, fórum í svo kallað smitgát í skólum, innan skólana, eins og hinn Norðurlöndin hafa gert. Það hefur hreinlega ekki gefist neitt sérstaklega vel vegna þess að við vorum að sjá þá þetta svo kallað höfrunga hlaup í smitum. Það er að segja að fólk var í smitgát, eða börnin voru í smitgát, fóru í próf og svo allt inni kom upp smit sem að setti þá aðra í smitgát og hérna þannig gat þetta haldið áfram í daldin tíma og endanum þurfti allir bekkurinn hvort þeir var að fara í sóttkví vegna þess að smitin voru bara orðin það mörg og það eru nákvæmlega sama og hinn orðin til gera þegar smitin í bekkum eru orðin það mörg til dæmis 2-3 og þá er allir bekkurinn settur í sóttkví. Þannig þetta er ekki bara sko, að sé eitthvað léttar annars staðar. Við höfum verið að feta okkur inn á þessa slóðir líka en smitin sérstaklega meðan deltaafbrigði var að það voru bara svo mikil í skólanum og milli barnanna og frá börnunum og inn á heimilin að þetta var svona helsti drifkrafturinn að það var eiginlega eina leiðin til að reyna að stoppa þetta var að beita sóttkví, beita fyrst smitgát en þegar var komið nokkur smit í bekkjum þá var bekkurinn settur í sóttkví og ef það var breytt skólan þá var ekkert annað að gera ef við ætlaðum að stoppa þetta en að setja sem flesta í sóttkví. Og það er ekkert öðruvísi raun að vera heldur en hina Norðurlanda þjóðirnar hafa gert og er í samræmi við það sem á sóttvarnastofnun Evrópu hefur mælst til. Hvernig þetta verður svona núna með ómikronafbrið, það bara vitum við ekki, það er að byrja smit í skólum núna eftir að skólarnir opnuðu í síðustu viku og hvernig það á eftir að þróast, það er ekki gott að segja, en klárlega ómikron er farið að fara inn í barnahópin líka og við erum í fréttið frá Bandaríkjunum sérstaklega aukna spítala innlagnir
hjá börnum vegna ómikron afbreiðisins. Nú varandi sýnatökurnar og hvernig staði að því, það geti svo sem ekki mikið sagt það, það á forræði heilsugæslurinn á hverju stað fyrir sig, hvernig þeir haga því, hvernig það gert og auðvitað höfum við lagt upp með það að það sé gert á eins þægilega aðlagandi hátt eins og mögulegt en það náttúrulega svakalega ásókn og heilsugæslan sem hefur staðið sér alveg frábærlega í þessu, að sjá gríðarlega hérna mörg verkefni, COVID-tengd verkefni, bæði sýnatökurnar allar, hraðgreiningaprófin, PCR-prófin, allar bólusetningarnar og svo auk þess að reyna að sinna öllum þeim verkefnum sem hún þarf að sinna öðrum verkefnum en COVID. Og þetta mikil áskorun, en vissulega held ég að allt sé alltaf hægt að gera betur og ég held að menn sé allir að vilja reyna að ná því. Nú, hvort að segja að fara út í sýnatökur annar staðar, til þessi apotek, ég veit ekki hvort að það leysi mjög mikið vegna þess að það mjög mikið mála þessi sýni séu tekin rétt í fyrsta lagi, það þetta treysta niðurstöðunni, skráningin og sýnunum þarf að vera rétt inn í alla þessa grunna, það mikið mála að koma hérna, allum skráningum inn á mjög marga staði, vegna þess að við þurfum að tryggja það að allar upplýsingar séu réttar og fólk fái allar sínar upplýsingar eftir sem áður og svo þarf að koma þessum sýnum inn á þessa staði þar sem þau eru greind. Þannig að ég er ekki viss að það sé, er þið betra að þau eru upp í staðið að dreifa sýnatökunum mjög marga staðið að geta verið þægilega hvernig þau eru tekin, en við getum lent í öðrum vandræðum í áframhaldinu. Þannig að það hefur ekki verið skoðið sérstaklega að færa það til annarra heldur en heilsugæslunar á hvernig stað fyrir sín. Takk. Já, takk. Nú bara örstutt eftir að tímanum okkar, en Hafdís Hafsteinsdóttir gerðu svo vel. Takk hérlega fyrir. Takk Þórólfur og Már fyrir mjög greinagóð og skýr svör á þessum fundi. Ég hef í rauninni ekkert aðra spurningu til ykkar en það, hvort við séum með ykkur framtíðarsýn. Þið hafi náttúrulega komið aðeins inn að það sé bara hreinlega erfitt að skipuleggja sig fram tíman með þetta. Þetta bara síbreytilegar aðstæður og maður skilur það mjög vel. Maður heyrir þó aðeins eins og þið hafi kannski orðið varir við að það ákallið í samfélaginu eftir að við séum að geta horft aðeins til framtíðar og sérstaklega á vinnumarkaðanum. Þannig að ég svona, mér langaði svona aðeins að fá okkur til þess að fara aðeins betur yfir það hvernig við erum að horfa, getum við sagt eitthvað í mánuðum eða erum við bara að horfa fram á allt og 2-3 vekur í senn. En öðru leiti bara þakka ykkur kærlega fyrir eitthvað störf, mér veist að standa ykkur frábærlega vel. Takk fyrir. Þórólfur, vilt þú bregðast við? Já, takk fyrir þessa spurning og þetta bara flott spurning og hérna, ég held ég hef nú svarað svolítið áðan, ég held ég hef líst svona minni framtíða sín næstu vikur og mánuði hvernig við þurfum einhvern veginn að höndla þetta og gera það án þess að valda hér einhverjum stórskaða af völdum veirunar og sama tíma vera ekki að valda stórskaða vegna aðgerða og reyna að hafa þær eins mildar eins og hægt er og ég held að mín framtíða sín er svo að við þurfum að búa við einhverja takmarkanir núna til þess að halda faraldrinum í skefjum og það eru margir sem eru að tala svolítið niður það sem hefur verið gert og sagt að þær hafi ekki skilað neinu einangrun og sóttkví hafi ekki skilað neinu það bara ekki rétt vegna þess að ef við hefðum ekki verið með þessar aðgerðir þá værum við með faraldrin hér í veldisvexti hann núna í línulega vexti vegna þess að við erum með sama fjölda smit á dag og ég held að þurfum við lítið út að bregða til þess að við fáum bara verulega aukningu með alvarlegum afleiðingum. Þannig við þurfum að einhvern veginn að sigla inn, halda hlutunum þannig að við getum náð smitunum inn í þann fjölda í samfélaginu að innlagnirnar verði viðráðanlegar fyrir spítala. Og eins og ég gat áðan þá held ég að við þurfum að stefna á þessu stigi niður í svona cirka 500. Það væri gott markmið og ég held að afleggingina því ef við höldum, ef það eruðu 1-2 innlagnir á dag, 3 innlagnir á dag, það geti verið viðráðanlegt fyrir spítalan. Og síðan þurfum við að halda bara áfram að aflétta þegar við sjáum að við getum það og sérstaklega ef afbrigðin ekki eins skæð eins og við heldum, þá getum við haldið áfram í skrefum að slaka á. Hvað það tekur langan tíma, bara veit ég ekki, en ef við missum þolinmæðina og ef við fáum bara gjössalega nóg af þessu öllu saman og viljum bara hætta þessu,
þá fáum við þetta bara í bakið aftur því miður. Ég vildi að væri einhvern veginn öðruvísi þannig að ég biðla til ykkar og allra að horfa á endaresultatið að því að ef við ætlum að aflétta hér mjög miklu af samfélagslegum aðgerðum ef við ætlum að hætta sýnatökum mikið sem við höfum gert sem forsendan fyrir því að geta sett fólki í einangrun og sóttkví ef við ætlum að hætta því að þá finnst mér það nokkuð ljóst að við munum fá fjölgun á smittum með alvarlegum afleiðingum sem við höfum verið að lýsa. Hvað þetta tekur langa tíma veit ég ekki en ég vonast að það taki ekki lengri tíma en einhverja vikur og kannski einhverja nokkra mánuð en allavega fyrir sumar myndi ég nú halda. Már, vilt þú bæta við þetta? Það ósköp litlu við þetta bæta, ég tek undir hvert einasta orð Þórólfs en bara bið fólkum að hafa í huga að við megum ekki ganga af starfsfólki spítalans dauðu vegna þess að við þurfum í rauninni á þjónustu þessa fólks að halda áfram. Þannig að reynum að ganga hægt gleðina dyrun á þessum hérna, smitum niður og svo verðum að fella okkur við það að vera með þessi smit í samfélaginu þanga til að við erum komið með hjarðónæmi eða náum að ráða niðurlögum þessu með öðrum hætti. En takk fyrir kjærlega. Já. Takk fyrir. Nú eigum við bara 6 mínútur eftir að fundatímanum. Ég hefði huga að koma hérna inn á stutta spurningu í lokin en Óli Björn og Guðmundur Ingi hafa beðið að taka aftur til máls og ég ætlaði þá að bjóða þeim að koma inn núna og svo þá bara ef þið getur haldið utanum spurningar frá okkur þremur og komið einu sinni aftur inn í lokfundarins Már og Þórólfur. Óli Björn, vilt þú koma inn núna? Takk kærlega fyrir. Þetta búið mjög áhugavert og það, ég veit að það eru fullt af spurningu sem við komumst ekki yfir. Þegar ég spurði upphafi varðandi svona hvernig þið sæju þessar tölur þróa smitin og svo framvegis, þá láðist mér nú að velta því upp hvort að þið gætuð gefa okkur einhverja hugmynd það hvernig svona sá fjöldi sem annars vegar í sóttkví og hins vegar í einangrun muni þróast vegna þess að það auðvitað skiptir verulega miklu máli fyrir starfsemi Landspítalans og það skiptir líka verulegu máli fyrir aðra starfsemi mikilvæg af hvort heldur það eru skólar og atvinnulífið í heild, það eru 20.000 manns núna. Þannig að ég svona veltaði fyrir mér, er það þá að þróast með einhverju svipuðum hætti og hérna þið sjáum þessa tölur 1.200 manns, við erum ekki að ná kurfum niður næstu minnst ástu 2 vikur, þar hef ég skilja ykkur rétt. Hins spurningin sem að ég kannski ósanngjarnt í lok fundar að spyrja ykkur er þessi. Eru þið svona, hvort þið eru þá að gera það mitt leikar tveggja eða hvori sínu hotninu farnir að velta því fyrir ykkur og spurja ykkur þessara spurninga, hvað höfum við gert rétt? En hvað höfum við gert rangt í þessari baráttu sem að er núna að taka 2 ár og mun standa eitthvað lengur eftir? Hvernig máttum við vera betur undir þetta búin? Hvað þurfum við að gera hér í framtíðinu til að vera betur undir að búin ef við þurfum að glíma við svona veiruskratta að nýju? Voru það mistök til dæmis að koma ekki upp sérstöku farsóttar sjúkrahúsi strax í upphafi þó að við höfum verið bjarsinu með þetta myndi kannski bara standa fram á sumar eða eitthvað slíkt. En hérna þið kannski svariði svo næsta opna fundi hérna þegar við hérna tökum til við að byggja upp og skipuleggja framtíðina. En takk hérlega fyrir mig. Guðmundur Ingi, viltu koma örstutt inn aftur? Já, takk hérðu. Ég hef mér nokkuð að spyrja Þórólf á því að núna hefur komið ljós að það eru 20% smita sem eru að koma inn í gegnum landamærin. Alltaf 200 hæsta talan 300 smit. Og mér spyr, ekki þetta sem við þurfum að virkilega fara að loka og sjá til þess að þessi hérna, smitin komi ekki þarna inn og öll afbreiði koma auðvitað þarna þessa leið. Og mér langar að vita líka þegar mér hefur sagt að þeir sem eru óbólusettir, hvort sem er Íslendingar, ferðamenn eða vinnandi fólk, sem eru að koma þarna í gegnum landamæna, þeir sé að valda vandamálum á sjúkrahúsinu líka og er ekki það sem að, þarna sem við þurfum að stöðva og koma hlutunum í lag til þess að koma hlutunum í lag svo eða innanlands.
Já, mér langar, ég hefði þetta vilja koma með nokkra spurningar en við erum búin að fá náttúrulega óteljandi svör hérna á fundinum en mér langar bara í lokin að koma þá með eina spurningu. Sko, takmarkanir á útbreiðslu ennþá stærsta vopnið í baráttunni og viðbræðinu og það náttúrulega byggir mjög mikið af því að hver og einn einstaklingur í landinu bara sinni sínum persónubundnum sóttvörnum. Þannig að spurningin mín til ykkar, einhverjar breytingar, einhver skilaboð til okkar allra, eitthvað sem hefur breyst bara frá upphafi faraldursins, eitthvað annað sem við eigum að gera en að passa okkur að spritta og vera með grímur og svo framvegis. Og þá langar mig að bjóða ykkur að bregðast við spurningu frá okkur þremur, Már og Þórólfur. Már, vilt þú ekki byrja þá? Ég skal byrja, ég meina, þetta er þróast, þetta er frábær spurning hjá Óla, ég meina, hvað hefum við gert rétt, hvað hefum við gert rátt, það væri frábært að vita það sem við vitum í dag, á degi 0, þá hefðum að vilja byrja með farsótt og sjúkrahús bara fyrr og hugsa þetta allt öðruvísi. Við hefðum líka vilja vera betur undir búin til dæmis á rannsóknastofinni til þess að geta tekið við allir þessum geigvarlega fjölda. Við hefðum vilja vera betur undir búin að geta raðgreint veiruna en við höfum notið aðstofar frá vísindagreiningu, frábært framlag þeirra. Þannig að það svo ótal margt sem að við hefðum vilja gera öðruvísi eða ég allavega hefði vilja gera öðruvísi. En sko hvernig munum tölunar þróast? Ég tek undir það sem að Þórólfur hefur tíunda hérna að við þurfum að koma fjölda smita verulega niður, kannski niður í 500 á dag eða lægra og þá náttúrulega myndum við vera með kannski helmingi lægri færri í sóttkví á hverjum tíma og í einangrun og ég held að það ætti að geta verið hérna ætti að vera viðunandi og viðráðanlegt þangað til að yfir stendur. Var þetta bara spurningun einar þín Líneik þá held ég að sé engin ný skilaboð. Það er í rauninni bara við getum gert svo margt sjálf með því að passa okkur í samskipti hvert við annað og hvert við sækjum skemmtanir og annars slíkt að halda því áfram persónubundnar sóttvarnir fjarlægð. Þeir kölluðu þetta öndunar fjarlægð hérna í spænsku veikinni. Við erum að passa okkur að halda öndunar fjarlægð og náttúrulega spritta okkur. Takk fyrir fundin. Takk og Þórólfur gerði svo vel. Já, ég vil nú bara byrja að taka undir með Má það sem hann segir en þetta eru svona stórar spurningar og þetta er svona milljón krónu spurningarnar. Óli Björn kom með fjölda í sóttkví í einangrun með þróuninni yrði. Við erum að bara sjá náttúrulega þeir sem eru að greinast fara í einangrun. Ég held að við þurfum að halda því áfram til að halda og það hefur verið þannig að það er cirka 1,5-2 sem að fyrir hvert sem greinist sem að þarf að fara í sóttkví þannig að tölurnar hafa verið nokkuð svipaðar. Þannig ef við komum sér nýri 500, þá ættu að vera 500 í einangrun og cirka 500 manns í hérna, sóttkví. Vel á að vera, nú hvað höfum við gert rétt og hvað rangt? Þetta er bara eiginlega byrjunin á nýju fundi til að fara í gegnum það og það að taka það út frá bara svo mörgum hliðum að hérna ég valla vill byrja vegna þess að við getum talað þetta út frá hérna undirbúningi svona almannavarna og sóttvarnalæknis fyrir svona viðburði við getum talað þetta út frá undirbúningi heilbrigðiskerfisins og spítalakerfisins fyrir þetta rannsóknastofunar eins og Már gat áðan við getum talað þetta út frá undirbúningi fyrir hérna pólitíska kerfið hvernig er alltaf pólitíkin og stjórnvöld að höndla svona út frá þeim sóttvarnalögum sem gilda hvernig ná samstarf stjórnvalda að vera við alþingi og aðra, hvernig allar embættismanna kerfið í stjórnkerfinu að höndla þetta og svo mætti lengið hvernig ná að eiga skilabóðun og samvinnan við almenning að vera, hvernig ná samvinnan og skilabóðun að vera við atvinnulífið, við verkalýðshreyfingarinnar. Þetta er allt það sem við höfum verið að finna upp í raun og veru í þessum faraldri og ég veit að Ég veit ekki hvort að ég viti hvað þetta hefur verið alveg ótrúlega mikil vinna fyrir okkur almannavarnir og okkur öll sem hefur verið að vinna í þessu
að eiga í öllum þessum samskiptum við alla þessi aðeins. Þetta við vorum ekki alveg undirbúin undir þetta og þurfti að vinna það upp, upplýsingaöflun, upplýsingagjöf, halda almenningi og öllum upplýstum. Þetta það sem að verður svakaleg vinna að fara í gegnum og hvernig ætlum við að læra þessu til þess að geta átt við faraldra framtíðanar því að þeir munu koma aftur. Þó það verði ekki koronaveiran, það getur verið önnur tegunda koronaveiran, það getur verður influensa, hún mun koma heimsfaraldur influensu þó við veitum ekki hversu alvarlegur hann verður. En við þurfum bara aðeins að skoða þetta í stóra samhenginu og það verður mikið mál. Nú Guðmundur Ingi talaði landamærasmitin, það alveg hárrétt að landamærasmitin og við höfum fram að þessu lagt mikla áherslu á landamærasmitin en það var þegar að við vorum með mjög fá smit innanlands. Þá skipti öllu máli að reyna að halda landamærunum góðum og við vorum eiginlega einir á báti í Evrópu lengi vel í því að reyna að halda landamærunum góðum og reyna að takmarka flæði veirunar inn í landið eins mikið eins og við gátum og vorum á öndverðu meiði við sóttvarnastofnun Evrópu og hérna aðra stofnanir í Evrópu í því sem við vorum að gera. En ég held að það hafi sannað sig. Þegar það hins vegar fer að gerast með þessi nýja afbrigði að við fáum svakalega mikla útbreiðslu innanlands að þá vægi landamærana ekki alveg eins mikið. Það ennþá mikið, ég sammálaði Guðmundur í því að það ennþá mikið. Við erum með núna kerfi á landamærunum, þar sem við erum að ná, tel ég, svona oppanum af þeim smitum sem að koma inn og við höfum með gögg fyrir því hérna fyrir. Þannig að viljum við herða ennþá frekar, ég búin að fara margar hingi með það, með yfirvöldum, hvað getum við gert þess að takmarka í fyrsta lagi, takmarka bara ferðir fólks til Íslands, getum við gert það og hvernig getum við gert það, getum við testað, sett kröfur á fólk sem eru að koma hérna með varandi próf, við erum búin að reyna það, getum við testað alla sem koma hérna og haldið og þetta takmarkast alltaf þeirri rannsóknar getu sem við höfum og við erum búin að, ég er búin að leita í öll skúmaskot inn í stjórnkerfið til að kanna hvað við getum gert. Þetta stendur upp á stjórnmálamenn að ákveða þetta og skapa þannig lagarama að það sé hægt að gera þetta. Og þannig að þetta þá ákall líka til ykkar í áframhaldinu. Nú, og Líneik talaði hægt að bæta einstaklingsbundnar sóttvarnir, já við erum náttúrulega búin að vera hamráðu sem einstaklingsbundnar sóttvarnir frá byrjun og allir búin að fá upp í koka því þegar við byrjum að tala um það en við erum líka búin að reyna að láta bara reyna á einstaklingin og einstaklingsbundnar sóttvarnir og sjá til dæmis í bylgju 3 þegar við fórum mjög svona selektivt inn í það að beita aðgerðum og höfða til fólks, það gekk ekki. Það er ekki fyrir en við beitum samt í svona faraldri og svona bylgjum, er ekki fyrir en við förum að virkilega beita samfélagslegum aðgerðum að við förum að ná þessum smitum niður því miður. Og ég vildi að það væri þannig að það passuðu sér allir það vel að þeir myndi ekki smita, en það hefur sýnt sér að það er ekki nægilegt og þetta er það grundvöllurinn í því sem við erum að gera og margir passa sig, en það er ekki nægilegt eitt og sér. En við þurfum að hamra á því stöðum. Takk. Jæja, þá komið að lokum þessa fundar. Ég vil þakka gestunum kærlega fyrir komuna. Takk fyrir Þórólfur Guðnason og Már Kristjánsson. Mjög upplýsandi fundur og góðu grunnur fyrir okkur sem eru nýsest í velferðanefnd til að byggja okkar vinnu á, okkar störf á, hvort sem er í nefndinni eða í umfjöllunni í þingsal og gangi ykkur vel í ykkar störfum. Takk fyrir. Takk fyrir til þeim. Það þakkir. Takk.